Hello, good morning. Aji bi apni khan sob ke welcome kuri ase. To aji moikhan cha khabole ase, village life bi ahina ase. Aro village life update pra. Aya, sweater bi lagai kena. Bishi thanda hoi ase ajikali na. Bread fry kuri ase. Ite bread fry kuribole ase. Aro cha banai ase. Bishi bhal hobole nisna ase. Eta khai na dekhai dibo na. Aru yate bi hodai ahi thakibole mon, hoile bi alag alag kam te nijor nijor ena busy hoi jai. Aro video te bi hodai ahibole napare. Didi ke bishi support kura dikhi na alag alag jaga te thakile bi bishi khushi pra eneka bhabna kuri ase. Aro eta bi narukhi na support kuri dibi na. Kiman ase subscriber, didi? 2500 ase. Hoi sabi, iman joldi apni khan support kuri dise. Aro bi narukhi na support kuri dibi. Kha time te dekhai dibo aro fry kura bi sabi. Etu sabi de, village life pra. Yate didi aro kokai la ghor te ahishe koile nijor ghor nisna eneka hoi jai. Mane adat hoi jaise na, apni khan bi dikhi thakibo, bishi video ke kam kura, aro aji bi yate kam kuribole ghuri ase. Etu nimok thali ase. English pra nimok. Adise? Pakise jara. Elam thap kichi. Town na? 130 dia jaise. Eku nai na? Oh, hoi jabo. Sabi de, kina pakai na khai. Ekta. Nya ne wang asu. Oh, oh. Phang ma wang. Cha thik ase sabi to. Spoon olop eni ra kena thali di hoi jabo. So thak pai lak time. De. Na dui minute de. Terep yang berek yang sar. Yang betul. Cook. Spoon ekta di. Aya, parise de, mota manu hoile bi. Mota manu hoile bi. Aya, mota manu hoile bi ekdam kam pare de etu. Hoi. Upai nai na. Khabole to kile na paro. Juli ase. Juli. Olai dibo ne? Acha. Hoile tel bishi khai na? Eko nai. Tel khaile bi aro ase. Tel tu ki? Ekta hoise. Moi karne hoise, eta apni khan la didi karne. Lam gaso? Viewers khan support kuri thakibi. Aro moikhan bi time time te hodai apni khan osor te entertain kuribo. Aro tai khan logote hodai thaki ase, aro ki karne moikhan eki logote eneka morom kurina eki logote bohi ase koile toh moikhan logot, moikhan la bosti te thaki na tai khan 15 years this year complete hoise, didi aro kokai khan. Tai khan alag jaga te eneka jai jabole ase transfer, aro tahan toh hoile pastor la kam kura khan toh eneka ase. Ekta bosti te 15 years bohibo, ekta bosti te 10 years bohibo, eneka berai. Toh moikhan la bosti pra toh this year jai jabole ase, etu karne bishi alag alag jaga te bohi jabole ase, etu para bishi morom lage. Apni khan bi bhabna kuri sabi. Eki logote ena bohi bohi na jai jabole toh bhabna kuribi. Koti sikaise apni, iman bhal pa pare o. Hoi o, morom bi lage na. Mana se ita ita. Morom bi lage na. Sabi? Eta toh paki bole shuru time hoise. Last ase etu. Etu toh aro kalu busung banai na dekhai dibo etu kha aro. Ati toh mani kuribo. Ha? Hoise. Tindai kuribo. Thapo ko sa kare, sure. Ena. Etia complete hoise, apni khan ke dekhai di ase tinta. Etu ke kina kobo, omelette plate kobo niki? Eta banai loise. To eta to kha shuru kuribo. Cha bi already serve kurina ase, aibi. Viewers khan, So, taste kuri sabo. First bite te mohan sob manu karne moi khai na dekhai dibo. Etu piche te mohan khabo hoile bi kinika ase moi nije banaise hoile bi first taste kuribo de. Kineka? A1. Bishi bhal ase, apni khan bi khai na taste kuribi na. Chalo. Aro moi bi taste kuribo apni bana de. Iman bhal. Tai taste kuribi. Taste kuribi na. Apni bi. Na. Please, papa lai doni yo mo. Kutala. Anda nishina ase. Mai nani? Bishi bhal, hosa bi bhal ase. Manu misa koina bi huni thake na. Hoile moi hosa la koa ase, bishi bhal ase. Taste ase. Ne dai kina bhal ase. Bhal ase, sida kobi. Bishi bhal ase. A1. Cha ta kina ase? Taste kuri cha ta. Inia taste ekbar bi kha nai. Etu first time ase. Bhal ase. Sob bi bhal ase. Kam de kap. Kam de kap kap. Sabi de, apni khan bi enaka khabi bishi bhal ase. Banabi na. Starting pa dekhaise mohan pra. Cha ta kina ase? So off kuribi, chai ke mari lobo ekbar. Chai khai khatam hoise, mohan tinjon etia rest kuri ase. Hoi. Viewers, mohan titi la ghor te moi jun dekhai to. Hoi. Aji morning pra ena bohi ase. To cha sa khabo koina mohan ena olaise. To video to moi ahile to titi bi eni lobole mon jai. Kile koile to beginning te na, starting te hi moi jun shuru kurise. Etu karne moi dikhile tai ke camera te eni on hobole mon jai koi. Etu karne kitia moi yate ahibo, moi jun hodai eneka video te dekhai thaki, apni khan bi archi na thaki na, ekbar morom modot kuri dibi. Aro moi ke kina support kure, eneka support kuribi. Tai laga YouTube grow hoa dikhi na moi bi bishi khushi pai. Aro alag alag jaga te thakile bi titi kiman uthise, nohole to kineka ase, eneka khan koi thake. Aro ajikali to apni khan ke koi dibole mon to, tai YouTube create kura piche te 2 months eneka complete ase. Hoile bi tai laga YouTube channel already etia monetization bi hoise. Aro apni khan kiman support kure, tai eneka earn kuribo. Aro tai etu monetize nohoa age te tak bi manu ke bishi modot kure, aro pakla pakli khan ke tai kusu kuri de, aro ki cheez kha loa nohole kapra khan di, eneka la titi ekta thakise. Etia bi tai YouTube la payment paile tai eku nukuribo, tai eneka la kam hi kuribo, eneka koina ase. To moi khan sob manu pra kure na nukure, hosa na misa koise, etu janibo laga to ki ase koile support kuribo lage. Etu ase to aji morning mohan etu bread te anda thali na fry kurise, apni khan ke bi dekhaise. Bishi manu jani na thakibo, hoile bi etu to moi khan jana laga ase, eneka nabhabibi na. Apni khan bi try kuribi. Bishi bhal ase, janile bi alag taste ase. First te anda duita lobi. Etu hoise de, tinta charta nolobi de. Duita lobi na thali ke halibi. Etu hoise nimok olop mix kuribi. Ena kurina bread to ena ulta kuribi. Etu piche te tel te fry kuribi. Fry kurina khai jabi, bishi mitha ase. Ena aru bi kali bichon ki ki notun cheez khan dekhabo na. Aro burger khan banabo, sandwich khan banabo, aro pasta khan ki ki tahan ki cheez ani na khai, etu khabo. Aro C nisna thaka tu ki asile? Suji de. Anyway, etu ene olop funny na, bi melai dia bhal etu pra thamari kuri la ase etu suji na, etu khan ki ki loi na mohan khai na etu khan bi dekhai dibo aro. Aro etu bosti te tahan thakibo la tu 2 months hi ase etia. Etu time te moi khan kiman pare iman tak video thalibo. Kali pusung tu etu bosti laga nohoi na alag nutun laga hawa pani la jaga te jai na video banabole ase. Hoi, moi ke bi tai miss kuribo, tai bi moi miss kuribo, aro apni khan ke bi moi jun ki lote poa la miss kuribo. Etu karne ajikali moi jun kita eki lote thaki na video khan banai ase, nurukhi na morom pra amoni nohoi na support kuri dibi koina janai di ase. Thank you so much everyone. Eku kobo? Aji la video iman te khatam kuribo. Hoi. Aro next video ke log kuribo de. Thik ase. Aro apni pra moi ke hodai enaka modot kuri thaka pra bishi khushi paise de. Thik ase, thik ase. Thank you. Black and white.